Malawi Today. Magwana. Wewe ndo kusogora weni mawa. Rumana vengo masuo. Rubera. Inde. Bomba iro. Bomba iro. Como você já vai ver já esse na puxa. Nzukulu wana Njayiko. In fact kungonena kuti olongoti Njayiko ndiye kuti mwatilemekeza kwambiri. Tikulandireni ndevu za mwayi. Ndathokoza wawa. Chifukwa saiwale amayi acha kolengeza masankho. Anati tisinkhe dzinali. Mai mnyenyembe. Kodi mai mnyenyembe? Mai mnyenyembe. Abwera atu amene acha kuje ku inauguration ye. Tikumana nawe. Tikumana nawe. Tawuzali mai mnyenyembe. Osamatamawo. Osamatamawo. Umacheza buno bwino. Osamatamawo. Anzana anachita mwana posamuka. Adasi anthu ataombanitsa. Adasi anthu ataombanitsa mitu. Panjigwa dakasiya minga. Uri muyivumukira nyimbo yodi? Afu mmesa tinkaimba. So uri mukaimba eti? Tinkaimba ndi. Imatibaje nyimbo? Nyimbo jamani akuti. Imamba ndikuti mavesi andisokozana koma nkhani yaikulu ndiyo kuti panjigo anakasiya minga ezona adali ndi ndalama za gulu adathawa uje mbewu anakazipopera poizoni ezona kuti mafuna ati anthu aone mbwaza adasiya pamuza anthu ataombanitsa mitu koma adayiwala kuti kalikonse kamene kamauluka kamatera. Ni nyimbo ya mphamvu. Ni nyimbo ya mphamvu kwambiri. Andakona kuti afika bwanji kumeneko koma ndi nyimbo ya mphamvu ya mfumu Ankasa. Yes. Muli banja mfumu? Mfumu tili bwino. Papita nthawi. Panopa. Papita nthawi. Kwina kuti makumana. Ezona koma pampheko pano. Nkhani zathu nzitatu. Chabwino. Kwa bwanji. Nziko muno mafuta akwera mtengo. Tili ndi inauguration pa chiweru. Komanso kuti kodi pamene mphamvu zikusinthana tipange bwanji tiyambire pati ili yonse mfumu mwina tiyambire pa mphamvupa chabwino transition period chabwino chikuchitika nchiyani tidasintha malamulo angapo khuza za chisankho nde ma amendments walipo ambiri imodzi mwa amendment imene tidachita idapanga amend constitution ndime 81 subsection 3 imene tinanena kuti tikaponya masankho au president tizadikira masiku 7 kuti president wina alumbiritsidwe komano zimenezo zichitika pasanathe masiku 30 kutanthauza kuti sangalumbiritsidwe munthu pasanaduse masiku 7 atalengeza zotsatira za president then siangachitenso munthu yonso kuchita kuti iya inali kutali ndesi ndipezeka mpaka na 30 days no so you cannot mungalumbirise president before 7 days but you must also kulumbirisa president within 30 days I don't know if I'm making sense. Yes, you are making sense. Yes. Now pamene baba ndekuti ndi nthawi yokuti pamakhala kuti president amene analipoyo that is we are assuming kuti akusintha president amene analipoyo amakhala kuti adakalibe ndi mphamvu chifukwa tidanena kuti muofesi mwa president simuzikhala mopanda munthu kuti pazipezeka kuti pali ziganizo zina zofunika muofesi mene mumu nkumapezeka kuti pena sizikuchitikayi so in this case
chifukwa chokuti kukubwera president wina osati amene alipoyo kuti akupitirira ndekuti pakhala kusinthana mphamvu zija. Now zimene zikumamveka ndizokuti kukuchitika zinthu zina zokuti anthu una kuti nangase ambiri amene ali mbomamo ena amakhala ndale. Because generally political appointment. Generally sipamayenera kuti pazikhala akusintha kwambiri chifukwa choti anthu amayenera kuti kukhala kuti ndi magali ya civil servants. Ntchito yawo iwo ndi ntchito zaboma, but chifukwa choti kwathu kunoko timazilowesa ndale ndi makhala kuti muli anthu andale okuti even popanda wina wake kwauza chita chilichonse amangodziwiratu kuti alakwa. So political appointees. Yes. Chifukwa civil service simayenera kukhala ndi ma political appointees. No, ma positions ena tinanena kuti azisankhidwa ndi president. So kusankhidwa ndi president does not necessarily mean kuti nde kuti iweyo sungagwire ntchito yako bwinobwino. Chimene chimachitika ndicho kuti anthu ena amasankhidwa amangosankhidwa anthu okuti mwina sakuyenerera kugwira ntchito imeneyo kapena kungochoka kuchokera kunja ndithu kwa system. Chifukwa ngati pali magrades amene president amene akuti azisankha tinkaganizira kuti meti nkapanga mwina malamulo amene wangu ndazikhala kuti munthu yowaenda bwinobwino mu system uja ndi afikano pena pake pakuti no ifeyo ngati amalawi tidagwirizana kuti magrades awawa azisankha ndi president. So akakusankha ine ndi manena mwachisanzo ngati mamasankhira ma judges. President amasankha ma judges. Ino tinabwera pano mani apo kuti ma judges are political appointees therefore munaona iwo akupanga zopoira. Isapanga zopoira. Amasankhidwa ndi president through a system yawo yomwe. So enawa chimafuta ndi chani chimakhala kuti anthu angochoka from nowhere ngomusankha munthu uyo kamkhazika kuti kandi deputy director PS you know. So chifukwa zimene zisanthu aja amakhala kuti royalty yawo no ili ku andisankhaja kuti no ndizitamika. Chifukwa ine sindidaone kuti even a diplomat kazembe kaya anthu ogwira ku embassy kubwera kudzachita misonkhano ya ndani sidaone maona ndithu timaona ndithu chifukwa that's why tikunena kuti maudino ngati amene aja anzathu ena anapangano amakhala makariya ujeni diplomat. So oloboma lisinthe mzaone maiko anzathu aja samakhala pipi kuti inani andipirikisa ifa makhala kuti ndi anthu kuti anasankhidwa amakayimira bomo osati chipani. Koma kwathu kuno pamene ndikamba pano anthu zikwama apakira ma CEO ma parastatal afu amachiro khanga ndi ma campaign managers achipani nditu ma status tswa exactly ma status tswa kodi awasasiwo and zimene zozo ma PS ma status tswa zimene zozo amakhala kupanga zimene zijamuona ngati kuti game singasenthe nde am safe pamene ikatembenuka zimene ndikunena zoti pali ambiri okha chief ndikuzani panopa kuti mufufuze ma department ma ministries department and agencies aboma ena sakupita angodziwira kuti angojomba okha moti panopa imene akumajia ndikuti amwe tungodikira kathuku kuti atipase kathuku because mmene anapitira kumene kuko ndi zimene amapanga ndi ntchito zimene akuwena kumagwira sizikulankhulana matibwanyi mmene anapitira kumene ko considering ntchito imene amayenera azigwira ndi imene amapangira behave sizikugwirizana naye. You understand? There is a mismatch because umayenera kuti uzipanga behave kuti iweyo uli neutral. Ukungogwira ntchito ndi boma osati kugwira ntchito ndi chipani. Kwathu kunoko zakhazi kukhala zotivuta zimene zozoti zisiyanisa kuti boma ndi chipani cholamula. Ambiri amaoneka ngati kuti akamagwira ntchito mboma azisapota chipani cholamula. Ndi maflagi kupi ya chipani maflagi kupi ya chipani nditi kumona munthu akuvina pakati pa azimayi zona kuti inuyotu mmagwira ntchito kuboma osati kuchipani zona kutheka kuti munapita kumene koko chifukwa chokuti boma linasintha pali chipani koma ntchito yanuyo chimozimozi mene tili inu ndine zona sitingabwere pano inuyo machita kuonekiratu ife kuti chalamwamba kapena kwacha tukamba program kwacha apecha lawyer bwera pano kumayimba apecha lawyer akuti chibwanji eni ake akampani yokhanga tali mbali zakuti ndiye kugwira ntchito kumene koko afuna umaoneka kuti ngachipaniso sitimapanga zimene tasokoneza. So in the same manner chief because even MCP ili mbwalo we remain professional exactly nchifukwa chake tikuyankhulabe panopa ifanira nakhala kuti nthawi imene jayi timati kwacha lero zingabwere akati inu muti chani zona chifukwa ena tusakupita mzinchito ena
ena sapita zinchito zona atafumu tuseka fada atamawu tuseka pano pa chifukwa choti tibe nkhawa tikuseka pano chifukwa tilibe nkhawa zona mawa mphamvu tamene wankhawa wina wake zona keti tuisalire mphepo kapena bwera zantenga zona wankhawa chifukwa chokuti munthu timanena kuti mbiri imakuweruza mfumu history judge utha kumauluka mmwamba utha kumatumbwa utha mapanga zinthu chifi inu makonda kunena zimenezi kumakhala bwino ndi anthu kwambiri chifukwa mulungu anatibisira mawa ndi mawa lokhalika ngufika nkungoonesa zimene umapanga zona wekha umangogwada dziko limachepa dziko limachepa mwati gate isachita ujeni mphepo kujukujukuona ngati abwera anthu ena akafula zakutengi chifukwa uli ndi machimo ambiri chifukwa sudasunge mlomo wako pa nthawi imene unakakhala professional so mu transition imene iyi chimene timene tizipanga ndicho kuti imene manena mutete ndekuti sikuti tili ndi power vacuum president Chakwera mpaka na Saturday akhala ali president wa dziko lino ziganizo zimene zikuchitika padakali pano zikuchitika under his watch so iwo asayang'ane kumbali chifukwa zimene zingachitike zolakwika zikuakhuzabe zimene zichitike zabwino tabwereza tiyambira Nelson pamenepo a president Chakwera panga ba adakalibe president mpaka na Saturday pamene akhala akupereka mphamvu zimenezo kwa professor Peter Mutharika ngati president wa twachi number 7 Peter Mutharika osati wa Mutharika kodi wa Mutharika adala pingo kodi nzosiyana enzosiyana ndi tafumwe aja adafuna kuti pakhale wa awasawayi awa ndi aona ari kuphunzira awa ndi mkulukuta moyo mukhozeka pakati pa mkulukuta moyo okay so Professor Arthur Peter Mkulukuta moyo Mutharika dzoneka ngati chibongo mwanduza rundi niyo so koma in courts nanga si okay ndi azibwera pati Mkulukuta ayi basi mwina titsingo chita koma anali akuti ndi mkulukuta moyo anayankhula kuuje kwagangata kuti ujeni kuja timati kujani kumene kujakwe pa ground beja kunsiriza kwansiriza but anyway so a president Chakwera is still the president lero yes president wawo utha pachiwerupa yes because that's why awawa amthalikawa tikunena kuti nda president osankhidwa so elect uja tichotsa akangolumbirano akangolumbira bwana ndekuti waja so all the decisions zimene zikuchitika pano zikuchitika under oyankha nda Chakwera yes zabwino zoyipa so iwo amayenaso kuti azikhala tcheru kumayang'ana kuti kodi anthu akupanga bwanji ndamvesedwa kuti kwasankhidwa matimu awa a president elect ali ndi timu yawo awa amene outgoing government iso ili ndi timu yawo imene akugwira ntchito limodzi however pa udindo wa president padakalibe Chakwera ngati president so asayang'ane kwambiri kumbali ngati pale ana ena amene akufuna kuchita mphulupulu zina ana ena amene akufuna kupanga zina chifukwa chokuti akudziwa kuti mwina anzathu akabwera azaunika zimene tidapangazi nde sitimapanga bwinobwino nde tipangiretu chifukwa mulandu suola mulandu suola pazakhala zina zitu zimene ziyankhidwe ngati sitikupanga motsatira lamulo ponena izi sikuopsezayi koma tikungofuna tinene kuti pachina chilichonse chimene timachita ngati dziko ngati anthu tizisunga lamulo ngati lamulo likuletsa kuti tisapange zimenezozo tisapange chifukwa tikuganiza kuti ife basi tikupita chifukwa chokuti sitingaononge dziko linoli chifukwa chokuti tikusinthana boma dziko lathu ndi lomweri pali zoyipa zochitika inu simukumva kuti pamakhala kuti anthu ena mwina macontract amene asadalipirane komano mwina macontract onda dubious aulipirana muone panopa yomweja amene and I like the way apolisi amayankhira apolisi they are very clever kamayankha akunena kuti chifukwa chani mwakukhumisa zitetezo malo ena ndi ena ndakuna kuti ngati fa police mandate yathu ndikupereka chitetezo which is true but the question is why now you understand it means kuti chifukwa kunifa kuti apitanso yes apa nopa manif offices ndekuti munthu sungalowe chilipo chimene chimachitika umene umene akuganizira anthu akafufuza tidziwa kuti kodi kumachitika kalikonse kapena ndi nkhamba kamwa chabe mota anthu sapita ntchito umene asakupita unless ngatapita lero pati dzulo dzana I don't think anapita chifukwa choti apolisi adapita atolankhani athu akulilongo adapita umene koko anakapeza apolisi ambiri ndi nkulankhula kwawo mneneri wa apolisi akunena kuti ngakhale ku MRA atumizakonso apolisi ambiri komanso ku Capitol Hill
atumizako so apolisi ambiri kukakhwimisa chitetezo malo amene ku Capitol Hill ndi ku headquarters kwa government nanga si anthu okabweza zinthu akabweza ku Capitol Hill komanso anthu amene angatenge zinthu so athuza kutenga so ku Capitol Hill komweko okay ndi apolisiwo ndi kuti padakali pano nungoganizira ndoti chipikisheni chikuchitika kwambiri kulowa ndi kutuluka ndi kuti kumakhazi pikisheni mwatenga chana atsogoleri mkutusa chani kukwesa chani it's important kuti we should do that. Why we are doing that is because sitingaononge dziko chifukwa choti tikusintha boma. Malawi ndiye mwe anthu a Mulungu tikamuononga lero tivutika naife tokhaso kuti tinkodze kuti anthu aupatsana ma contract 7 days okay zimene ndimene ndikunena kuti mukamva okay ine sininganene pano pa banda kuti ndili ndi umboni wina uliwonse okay koma zimene zikumveka ndizokuti kumakhala andi izi sikuti zikuyambira papa takhati kumamvako mbuyo kuti anthu akazindikira kuti tikuchokapo ena ayeserapo kumapanga zinthu zosakhala bwino zomafuna kuti nangase anthu tusa ambiri kunena zoona Brian samadziwa kuti sikungadali wakhoza kukhala kuti ali kunja samadziwa hayi nditsa muona kuona ena munati nyumba nasana malize chifama na kuti ati ndi 5 years ina ndi akuona kuti sidakhome ndekutenga pomwe na ziwiri zitatu nkangomaliza nkakhome ndikakhale nkalowe kumene kuja kuno no so because of that pakuyenera kukhala kusamalitsa mmene akupangira anthu transact their transactions akuyenera kusamalitsa kuti lamulo silimapuma alisipita kutchuti lamulo lugwira benchito lugwira benchito kwa amene akuliphwanya panopa mawa akakugwirani musamazanene kuti kutigwira pasifuka za ndale lamulo lilibe maso silimaona mundu wa ndale 7 days ija uda amasuka kwambiri exactly ndiye kuti fotokozere umachita chizimene so lamulo silimaona kuti uyu ngwandale uyu lamulo limaziwa kuti uyu ndo DPP uyu ndo MCP uyu lamulo limangona kuti pasachitike izi so nenga tikuchita iweyo zosala lamulo lizangonena kuti asadachite izi akakugwirani pamene muzanena nokha kuti nende wachipande chakuti lamulo sili kaya ndiwe director of finance kaya ndiwe PS kaya ndi chief executive usamalitse za masiku 7 amenewo exactly chifukwa chokuti lamulo lugwira benchito ngati uphwanya lamulo mu njira ina iliyonse ngati pali zinthu zila zake zimene anthu akuthamangisa kuti sainanizi bwana sainanizi kandi wa procurement uonesese kuti zimene kusaina lerozi mawa uzavomera kuti ninkasaina motsata lamulo osati because inali under duress yena akamandika chanjani asogoleni lamulo lizagwira ntchito so chonde Malawi maiko anzathu ngati ku America for example amaponya chisankho November president amazamba January 20 amfumu nthawi imene jamakhala kapuma ku Camp David kuja chanjani andi ichichi tikapereka chisanzo cha chimene chinangochitika papachi momwe amapita ku inauguration Biden ndikuti ndi Eugene Trump adakwera galimoto imodzi kupita kumene kujaku kumacheza amene mujamu chifukwa chani chifukwa choti dziko lo ndilali kulu kuposa tonsefe timasankhidwa kuti tikatumikire Malawi mu dziko limene lijali so sitingamakhale ndi maganizo kuti chifukwa choti ife tikuchoka ndeti chole tiononge apapa kodi mukachoka mboma mumukhala kutiko simukhala nziko munomo ziko likamapanga struggle tikamasowa zinthu munomo inu sizimakhuzani so abwana tizizindikira kuti mipando ina iliyonse including one wa inuyo ngati programs manager ine ngati pano pa station manager uzathatithu ife siwoyamba kukhaya mipando imene kumaso sifomaliza pabwera ena zatenga ife katipita pena ndime zimakhalira so mukamachoka mbendera maika kale pa jacket mbendera ndi Malawi ulendo umene yambe imene yafu before wanu kuoneka wapsa kwambiri kana mwina ndi wanu ndi anthu agawana kale ndemwayamba inuyo ndimango inetu ndinena kuti zona di mipando isi lidzakhala kale olo ino station manager suri mdzakhala kale bendera mwapo zizikonzekeresa bendera mweka kale pa jacket bendera ndi Malawi sikuti ndikupita kuli konse ndimona ngati ulendo umene akuwa kuti ko mwaona tumene mapangira zipzani bendera munthu wakocheza kale ali pa ulendo oika bendera ndopemphera kwa president akupita ndi nani pirilizana mfumu so ndimanena kuti maudindo wasilidzakhala mpaka mfumu andi kumazikonzekeresa kuti udindolo utakoma cha mtundu wanje bwana siku lina uzathandithu mathedwe ake azatengera ndi mmene umapangira zinthu zako ukafuna kuti uthe bwino anthu akuyimba nthungululu kodi unapanga bwanji uli ndi mphamvu
chifukwa nthawi imene uli ndi mphamvu pamene umagontha mkutu ndipo umazolanga ndiwe munthu wanzeru kuposa anthu ena aliwonse kulephera kukuwuzani kuti amfumu amwene step 8 simuyenda bwino simuyenda bwino iwe ndiwe ndani unganduze chani so zimene zijaza mfumu zikamazalira mkhutu mwakomo utachokamo zimazamveka mosiyana ndi ndimene manene yeah papa simuzitanthauzira bwinobwino ndi tangokumbusani imene mayankhulira so kundaleko nthawi imene iyi chonde is transitional akusintha atsogoleri sitikusintha dziko sitikuphwasula chilichonse tikumangirira limodzi kuti amalawi amene ananena kuti sopano mukhale inu anena kuti basi mwatumikira akubwera ena koma tufuna zonsezi timange malawi wabwino malawi ndi mmodzi tisamuononge chifukwa cha zina chilichonse tikumva kuti Lazarus Chakwera yes akubwera pachiweru right tikumva kuti Joyce Abedi Mtira yes yes awubwera tikumva kuti acheya yes anzathu acheya sitingakana ayi acheya ni nzathu acheya sitingakana acheya sona munthu uja ndi munthu wabwino kwambiri ndipo tikangoti talwa nyumba mwawo banda sona timafikira kuku ndi timamwa ume kuja tisadonane nawe timaja samusa makati masangwe neti kaja kume kuja kuti amatiuza kuti yacha kudikati koma tikangofika tisanakhala mafusaso mwaja akunyamula foni kuti sitinaja imbe foni zona kuti yachikumaliza kumene kuja peko zona kuti tiyamba kuseka metalowera menemo mpana kutuluka kuseka mpana misonzi that's who he is kunyumba kwawo ndithu mtsogoleri akafika munthu pamudzi yes funso loyamba kutsika kuti kodi mwadya koma sambiri tapitamo makoma ena olomataku makoma ena sitinganene kuti timalandidwa choncho zona so umangoziwa wekha kuti mulungu I think anatilenga mosiyana ena ngopereka ena ngansangala ena umachita kuoneka kuti pano pandi angoona ngati ndisazika nthawi yake zona sidalandira afumu machita kuona kuti pamuzi pano sinalandirira anyway koma kwa cheya andisife tokhala anthu amene amapita kwa cheya ndisamakuza kuti ndipo sungapite kume kuchako osadi ayi now because momwe iwo walili even ogwira ntchito awo aja amaziwiratu kuti bwana wathu akafusa anthuwo kuti mwadya neiwo asanafunse cheya asanafunse amakhala kuti akudyesa kale andikudya kwake tosati tu kosinira kwa cheya umadya chimene ufuna zona ife tadya ife tibwere pagulu pano tiulule zona kwa cheya timadya mweneso tipitanso acheya tsakulanizitseko mipata so ndimanena kuti acheya abwera yes ndamvanso kuti akhumbo ausi akubwera akhumbo akubwera ndiye saso achikumphaso abwera yes zimenezi zikutanthauza chiyani amfumu ngati dziko limene tinasankha ufulu wa democracy and ndimakambapo kodi munali mu hot current kunena kuti izi siza ufumu sizoyendera kumagazi kuti yayi poti inu ndi gogo chakuti ndiye kuti mukachoka inu pazingobwera amene akuyendera no tidasankha ifoti tizi munthu amene azititsogolera tizimusankha kudzera ndi voti pachifukwa ichi aliyense akuyenda kuvomera kuti sungalamulire amalawi asanakusankhe amalawi ndi amene azisankha munthu zimenezozo amalawi ndi amene amanena kuti ku state house kukhala wakuti zaka 5 oloyota kufuna sungakhale abala sungakhalire makani sungakhalire mphamvu zimene ungakhalire kumene za amalawi zimene ena aja akudya nzimbe ndikuti ena pano akudya nzimbe alibe pogwira amalawi akamenewo yetu ena akukukuta chilangwa koma limafika tsiku amene aja amachita decide where you should go mwankhola za mphamvu amalawi amene padakali pano akuoneka ngati malawi ambiri saganiza bwino amene ajawa osaganiza bwino they decide who should go to state house amene ajawa andi mmene mwapangira hand mu 5 years imene akupasaniyo amazakhaso ndi uje kuti amene apitilize kapena ameneyo ayi olatata kunamiza mtundu wanji umboni umene utazakhale nawo unfortunately uzakhala nthawi imene akuponya voti ndi pamene utazaziwe kuti I think idapanga koma tuma signs as we go to polling amaoneka inu munanenapo kunena kuti ukamadutsa kaya ndi munsewu mtsogoleri udziona kuti kodi anthu akuchita chiye kapena akuchita kundiwoza yes samphafu ndipo amfumu zimenezo umayina munthu uzizionesesa zona andi chisanzo chimene ndinkanena kuti even utapita ku dziko lokuti sumva chiyankhulocho koma anthu akamakunyogodola pena kupindira mlomo umaziwa kuti yes Chinese sindimvayi wamene akupindira mlomo uyu akundinena kapena uyu akundisangalalira
so chimodzimodzi poti azitsogolera chama achingira anthu ambiri kuti asamamve anthu ife timayesesa ndithu kudzera ma platform ngati wawo kwa uzako ngakhale amatinena kuti yaya osokoneza utani komano ukatenga mwayi kudutsa mu galimoto yako ikuthamanga ija munali naso samathamange koma amasankha kuti zithamanga ndisangamve tu ya ndifika azingoona azingoona pa window paja kuti anthu aja akamatere akuwoza kapena akusapotera chifukwa zimene zijazi zimalankhula kwambiri kusiyana misonkhano yambiri anthu simalola kuti akuuze mmango alankhula iwacha sipakhala feedback famungana kuti muziti sayankhula kukhala kusanja kuja kungosankha anthu randomly kuti nenani mutha kumamva zinthu zina koma misonkhano timayikonza kuti ife tizingolankhula koma takafika uku pamene timakamba zokuti ku inauguration ya president elect Professor Mutharika kukuoneka ngati kuti ikhala yosiyana nako ndi imene taonako mbuyo mu chifukwa kuti zikuoneka kuti kukhala ma president onse opuma akubwera kumene kuku achiwiri ama president akubwerako khangati full house ndi full house yubwera full house kuzapanga zimene timayenera kudziwa chifukwa momwe mapikisana Joyce Banda Mutharika ndi Achakwera timadziwa ndithu kuti atapambane ndi mmodzi so amalawi asankha Mutharika out of these three ena wakwena kuti avomereze and they must heal abwere azapereke mwambo wake umayenera kukhale choncho Achakwera apereke mphamvu zijano kwa Mutharika kuti achimwene ine napanga 5 years amalawi anakuti ya ndikapumule mubwerepo inuyo nali mphamvu ndimbe tinasankhira pomano chimene chimavuta Brian ndicho kuti anthu timazitenga nkhani za ndale zi personal mokuti I know it has not been easy for Achakwera to make a decision to come there chifukwa pali anthu ena akamene akonzeka kuti mina zikawosa you understand kuti ndipene timapangira kuti atikhanga timvese kuwawa kuti munthu pamene sitikuyenera kupanga choncho so ndimafuna nditengerepo mwayi kuti tipemphe kuti ngati tifuna kuti izizi zimene zikufuna kuyeseredwa apapasi zizipitirira kupita msogolo zitengera how we are going to behave pachiwerwe kubwera ma president ochokera maiko ena kubwera anthu afuna zatione kuti amalawi amaziwa bwanji democracy yathu ngati tikufuna kuti tilembedwe m'mabuku akuluakulu kuti tinapita ku Malawi koma takaona kuti amalawi amalemekeza dziko lawo amalemekeza malamulo mmene tilapangire behave Saturday Achakwera anali president wa dziko lino sadakhonze sadachite bwino akhonza bani zapita akubwera kuzapereka mphamvu kwa Mutharika amene mukusangalalira Mutharika tisapange zokuti Achakwera apange regret kuti napitiranji kumene kucha because munthu ukaluza umamva kuwawa and iwo kuvomera kuti abwere kumene koko ndoti azichepetsa chifukwa kuziwa ndithu kuti sipamalephera ana ang'ono aja kuyankhula za chipongwe and zimatha kumafika ndithu munthu uja koma ndikuona ngati mfumu ambiri atapite kumene kwakhala kuti ndosangalala oluza ambiri sangapiteko and for him to brave it kulimba mtima chifi kuti ndipitabe ndikapereke I think akuonesa kuti and anavomera kuluza he considered defeat ngakhala napita ku court kuti nana ndizodandaula zina koma anachita concede kuti ine ndaluza nimaona ngati that in itself titengerepo mwaya papa kuti apange encourage anthu kuti zimene zachitika papasi zizichitika kupita chitsogolo chifukwa choti amalawi tizingoona ubwino umene wachitikawo zolakwika bwana munthu ina aliyense amakhala nazo ubwino munthu amakhala nazo mokuti even boma limene likubwera papamo sitingayembekezere kuti lichita zabwino zokha mu 5 years tikunama pazakhala zina zidalakwika ndithu kodi patakhala kuti 2030 kukusintha tizafuna kuti zachitike motani zimene zofunika kuti zachitike 2030 zo tiyambe kuzionesa Saturday tikamapanga malamulo kapena tikamakhala ndi chikhalidwe tisamapangire munthu kuti because chimakubwerera exactly mwamvetsetsa yes zimene kumpangira nzako lero lisi naiso azakupanga choncho mawo nthawi yake ikazakwana chifukwa aliyense nthawi yake makwana chifukwa ena adapanga malamulo maona ngati adzakhala mpaka muyaya malamulo aja amapweteka andine ndakhala ndikumanena nthawi zambiri kuti malamulo ena amene timapanga tikakhala mboma timayiwala kuti ife tizakhala ku opposition ndi timaona ngati kuti tikuyika malamulo amene aja kuti tikuwapweteka anzathu koma pena mulungu adachikonza kuti lamulo Hamani anatani kuti Hamani nditu akakhoma kantandatu kuti akakati kufuna titani sasa simukuiziwa nkhani mene akuti adauza akazake ndayikumbukira adauza akazake kuti mtandawu
ndikukamkhomera Mordekai sinkhani ndi umene ndimene yamfumu Mordekai ndiwaona apa ndikhani mkhomera Mordekai mwaone mwaona mfumu ndiyeno amfumu ananena kuti chani kuda Hamani munthu amene wachita bwino chinthu zoona timpangire chani zoona Hamani amona ngati ndiwo zoona mwamvesesa kani ndi nkhani ya ndipo panga zimene zozo amaona ngati kuti iwowo akuzitengera ubwino choyipa ankonzera munthu wina usaziwa kuti choyipacho chitsata mwini. So apa mfumu to have a full house ya Malawi amene tikuvomereza democracy ndikubwera kuti tizipanga chonchi kuyambira leroli. Ine ndipemphe kwa supporters chonde tiyeni tilemekeze atsogoleri athu opuma apanopa amene ankanyoza MCP aja amene ankanyoza Mutharika achite manyazi ndi imene a DPP atachitire treaty Eugene Achakwera amene achitire treaty a Joyce Banda kuonesa kuti kumakhala bwino ndi anthu. Amfumu mukamapitiriza kumangopanga zinthu zoyipa kodi atazathese ndi ndani? Who is that person who is going to come and say kuti akuluakulu kuyambira lero atsogoleri athu tizapasa ulemu? Sizingakhale ni atsogoleri amene azapanga zolondola zokhazokha throughout ndi munthu azaphoponyezedwa azakanda anthu ena azaphoponyeza ngakhale timauza ayo aja kuti akuphoponyesa ndi anthu ena onse aja sangazumidwe omwe kujako angazimwidwe ndi Achakwera. The fact that azichepesa ndikubwera kumaziwa kuti ndikupita hostile environment I think it aonese kuti no si mayenera kukhala hostile ayi chifukwa mayiko anzathu amapanga zimene zizi mwanena kale kuti a Biden ndi a Trump adakwera galimoto imodzi kopita kolumbiritsa exactly si zimayenera kukhala hostile actually mawu anali mkama padakali pano pamene ndimaganizira ndimayembekezera kuti Mutharika ndi Achakwera bweza umagwira mu office mosi kumapasirana ma handover notes naona Jane Ansah atapita kwa Ausi pamene Ausi amakauza kuti mu office munali kuti munali ma handover notes ndimayembekezera kuti bwezi mina zitachitika so choncho koma ngati sizili choncho is fine but that is the spirit loonesa kuti Malawi ngwankulu uposa tonsefe awa ndasogolera amasinthidwa. Now ngati DPP ikunena kuti ife tidasintha si DPP imene timayiona mbuyo they have an opportunity to show everyone the new DPP. Kodi DPP yasopanoyo nditiyo kuyambira Saturday mwayi woyamba umene Malawi angakuza kukachoka mu stadium mujamu kapena akuonera ma TV mwawo kavila nkana kuti akuluakulu I think the DPP yasintha tionera pamene pa how you're going to handle people amene sali your cup of tea. Because not everyone is going to be your cup of tea. Alipo anthu ena ake madana akukhosi koma mmene mapangira hando anthu amazanira kuti pamene timayembekezera kuti Banda ampanga chakuti wakuti sadamtero I think Banda adasintha. So the fact that you have behaved maturely does not mean that you are not feeling pain. The maturity is shown that even under so much pain, you have decided to behave contrary to what everyone else would have expected you to do. Dhanamana kuti anthu wakhwima munthu wakhwima ali ndi ululu kuti munthu yonse koma akuonesa amva kupweteka koma ndithu walolera kuti kupwetekako kukhale kwa iye yekha asapange transfer umene kwa wina aliyense. So apapa amfumu we have an opportunity to show foreign dignitaries amene akubwera mdziko munomu and the millions of people that are going to be watching Malawi on Saturday to say kuti look, you can differ in ideas, you can differ, but we Malawians and as Malawians we love democracy, we love peace. We come together pamavuto, we come together pantendere and put Malawi before all of us. Koma zimenezi zisatiwalitse kuti tikakhala m'mipandomo tisamanene kuti kulibe mame amfumu imene kuti chifo choti akawina adzatikhululukira tisaiwale kuti tizikhala bwino ndi sono kukhululuka kumene tikunena kumene kusiku kumene koko kumachita kumapanga dala kuti tupanga dala chifukwa choti Amalawi tinakambirana kuti tizingokhala phe iyayi sitikutero. I think timvesesana chifukwa wina ayamba sochita zake adzatikhululukira amfumu ife tili pano tu ezona and I don't know anzanga kuti for how long or we are together amfumu nongofusa
kuti we are together I don't know mufuna yetiyambe imene yoyo yeah nongofusa da don't know fusa kuti mufuna yetiyambe imene yoyo panopa kuti ndalakwa kufusa kuti chani kuti kodi are we together for yes how long we are together please for how long apita kuti nongofusa tu musakwiye kodi inuyo mwaberekera mufuna tiyambe imene pa TV nongofusa mukanandilolani kuti mukanandifusa kuti imene mupita nayo ayi sindingakuloleni kuti mukanandifusa kuti nkhani imene ayi sindingakuloleni chabwino sindingakuloleni koma chimene manenera chincho kuti mmene takhalira tikunena ifeyo mbuyo mose ndipo tikhala tikunena ife sitimayang'ana kuti kodi muno amene wakhala pa mpandoyo ngwa mangaji ngwa kala timati chani chichewa mawanga ndi ujeni ndiye kala utoto ndi utoto wake sona as long as mwakhala pa mpando pamene popo mutalonjeza Malawi kuti tipanga izi ngati simukupanga tibwera tizifusa kodi ya secondary ja ikuyamba liti tikatero sikuti nde kuti mwayambako tu zona chifukwa siku maveka bino kuti tikuyamba September kuti tikuyamba liti imene tifusane so tikayamba choti muzati mwaona amfumu the same way we were holding DPP accountable in 2014 to 2019 is the same way we held MCP accountable from 2020 to 2025. It's the same way we are going to hold DPP again accountable 2025 to 2030. That's what we do. We ask you to tell Malawians what you promised them. Zili kutiko. Chifukwa Malawi acha samapeza mpata okuti mwina akhale ndi khutu lanu. Ifeyo malomwe a Malawi amene ajawa timatha kumapeza mpata wa khutu lanu. Ndeti makumbusani. Chonde tisamakwiye. Because adalipo nthawi ina yake 2014 to 2019 anthu ankakhulupirira kuti at times amatumidwa ndi MCP akamafusa za DPP ife tinkapempherera kuti MCP ikhale pa mpando tizayifusa mafuso omwewo thank God idakhala pa mpando tidaifusa ndipo tikamayifusa mafuso amana kuti inu mwagulidwa ndi anyamata inu mwagulidwa ndi DPP somwe ntchito yake yomwe koma nango sintha anthu maglasi amene akuvala ndi amene akutionera ife nkaya DPP tinkakoma gwira luma galu wake nduti galu uja waona kuti awawa anosamina kukhani nyama ndili ndi awawa ndiye kulimbana mapanga odi galu ibwanji ngwa chiwewe kuti iyaye chiwewe asakhala akabwera kuti akulume ninuyo milandu yomweyo ina kupanga mfuna galu tinandipanga trade kuti amene akukhala ndi kafungo kokhanga tafuna kuba gala mankuwa so amangokuwa iyeyo akapanga sense kuti pakhala uchitika zina zake zosakhala that's how this dog was trained. So whether it's you or neighbor or visitor, the dog is trained to bark at anyone who is misbehaving. This dog is a very well trained dog. Ndio sanelo tukansekereni. Yeah, itsekereni fanya. Osankira galuyu. Galu akamakuwa timaziwa kuti kope wakuwa. Uyu timiyangana bide uyu. Ezona wanyamula jaji. Osankira galuyu tsekereni. Yeah, itsekereni chifanya kuti niyo mfula mpanga zosokonesa. No. So it's easy to no, I form uzani because this is not what we tell each other. And sometimes antamana kuti ya mwamba mochedwa kunena from day zero. It's not even day one. Yeah. Because day one ikasata. From day zero tikumbusani akulu tasanka kukhala ma office management is number 1 accountable. Number 2 transparent. Whatever we do, we must be transparent. We must account to the Malawian people what we are doing. Ada look up 16 aja. Yes. Tizaba tsama report. Tizaba tsama report. Chifonda amena dislemba ntchito imene yikulanimo ndi mavoti ochuluka kwambiri. Kodi munthu ngakhale mu office nenga mkuiwala kuti pa 16 pa mabwera. Anthu amayiwala. Umayankhula motumbwa. Ngati kuti muzivotera nokha. Ezona No, and Amalawi ngakhale samalankhula pafupi komano abwana alankhula mwamphamvu kudzera pa vote ya pa 6 September. That's why tikumanya kuti kodi atsogole mukakhala phe mukumva message imene mina tikumva ife kapena ni mukumva yosiyana because Brian, if you see how they were voting for the president, it's like anakakumana kwina kwake kukauzana kuti ma MP guys ma councilor gawani bobo koma ba president ndi uyu. I don't know kuti meeting imene inachita. Zona bwana kanga kuti kudali chimpano china chake zona kuti pama MP muchita amene imperere koma pa president guys tikupita apa zana nalowa ndira ndi amandiuza kuti timene tinachiro khanga tachiro pangana exactly
because the numbers are auto speaking. la kamachoka pene mwafota bwino mwafota bwino You understand? And that abana must tell you a very very big story kodi anthu akuti chani kwa iweyo amene walandira chikondi cha mbiri choncho uzizwa kuti pali kampata kakang'ono kwambiri pakati pa chikondi ndi chidani. Say that again. Pali kampata pali kalaini kakang'ono. Yeah. Uku kuli chikondi uku kuli chidani. Esona With the same magnitude imene munthu akukondera akuzodana nawe ukankhumudwisa abwana the hatred abwana imazakala kodi so umwe wa 2020 adatacha kwera kuti chaya zimene ukuzani 2020 nde anger is love disappointed. yeah Chikondi chikakhumudwa chimakhala mkwiyo. Anthu ananena tavuta mkwiyo tavuta because anthu anali ndi chikondi nde munachikhumudwisa chikondi chija chinasanduka mkwiyo nde mkwiyo abwana kodolo banja kumachito iwa kuti akona amayi tipaliwana atu pamudzi angolapano kuti paliwose paliwana atu pamudzi kuti amayi chatsanduka chidani tu because the love has been disappointed. yeah Then it becomes anger. So amutalika amalawi akupasani chikondi chachikulu chisamalireni chichengeteni chikondi chimene anyamata ina mphulupulu akhazikeni pansi zona ena yamba kukale amsatero kodi nkhani tu akhasana lumbiritsa akufuna kale ma position ena cholinga chokuti machita kuzati iwetu ukakha pamene posokoneza zinthu uyu sakhale pamene pamene ukufuna zolinga zakusiza akadadikira kunjaso kunache andi ineyo inu ndife ndatu ankhani maripoti amene tikumva ngati aliona kuti amutalika kuti I think mupitirize chocho bwana. Manage your guys, manage the expectations yantu and akuyembekezera kodi cabinet yanu mwakhala kumakhala lean. How lean is it going to be now? Consistent ndi mmene mwakhala mupangira zinthu. And how are you going to deliver your promises, your manifesto? With who? Chifukwa si aliyense amene akwena kuti akhale kutsogolo. Ukhoza kukhala kumbuyo koma kumathandizira bebwana awo to deliver. Nanga mipando ngati lipo 20 anthu tipo 50. Tivomereze kuti pa out of 50 asankha pa anthu 20. Chikuti iwe ngasana kusankhe mu 20 muja ndeko 25 it's better. 25 half. Tibali yani? Katikati. Katikati. Katikati sabelane. Aweza kazi mesi na bwana pa TV katikati zona mafuta akwera yes isita maliza tamaliza kumaliza kwake tikunena kuti akulu yes tisamai wale yes kuti we are in the positions because amalawa atikhulupirira number 1 chimenecho the take home message mama yes tisamai wale olotita komedwa bwana zona amalawi ajakoza kumanyoza meti manyozera mujafana manyozedwa ata amalawi asaganiza bwino samachedwa kuiwala samatani ndosaphunzira chanjani ndeusaphunzira wina adane nati kumanena za kunyumba yachifumu tidzachoka kuno 2090 mfumu kwanu ndengati mutazachoke 2090 bwanji simukukhalabe kunko tidzachoka pano 2090 chifukwa chake ivi tikamasiyana timanena kuti ngati mulungu atalola tikumanaso mawa samawasizidziwika chifukwa timaziwa simphamvu yathu imene tipangise kuti tikumaniso mawa so ngati amalawi atalola tizachoka kuno 2090 zona ngati mulungu atalola tiona naso mawa mulungu amalolera mwa amalawi mulungu amalolera mwa amalawi yetu saka ali pana muona mulungu kodi so kumathamawu ukumaganiza kuti ukaziwulusa weka pansinje anthu amathawa kachosa mfundo yachiwiri imene tikunena nchakuti ukakhala kuti wapatsidwa ntchito ya boma boma ato ndi anthuwa yes osatha mawu yes osatha mawu yes iwe ingoyenda pakati yes alipo anthu ena ma PS ma CEO ma directors ngakhala anyamata titanyamata totidalwa mboma chifukwa cha chipani kuthamawu mbendera petu pano mukabweza mamanyazi anzanu inaso atenga zimezi akabweza mamanyazi mukabweza nde inuyo amene mukubwerana tengerani phunziro tima media team even anthu umasankha kukhala media team yanu tamasankhani anthu kuti azipezindezerambira kuti asiti wangu kutenga anthu oswa chochita asumangolemba za mazalampuno kuti kodi media maiderera media zona media is a serious business chief because ukapakira product yako
you need to present it to people. How you're presenting it to people matters, chief. And how you package and present that is media to say antu inaweza manifesta chisoni kuti antu wapanga zonse moyo mu nde oswa zochita kenaka kuti antu sindine mbusa tisamapange zimenezo chifukwa so media isu kumapezeka kuti anthu ena ake basa tukwana ukwaswa chochita awa ndi a media team yathu chifukwa muli pamenepo poti ife ndi a media ndiye sitingathe kulankhula kwambiri koma zinthu zina atu zaunongeka kwambiri. MCP has been bruised chifukwa cha mmene media team yawo yopangira state media state media sidathandize kulakwa kwenkho sikulakwa andi amene mukubwerano taonani kuti tingakonze takati kumadandaula kuti pali malamulo ena kuti tikonze kumangotukwana wanthu mfumu kumangotukwana wanthu mfumu andi zomwezo zomanya anditupita muthalikatu state media ndimene mchitira campaign kulakwa kwenkho teire pita muthalika sanga ndi anthu amapita kuti akamuone ndamakati kamuone no walika mene usanga yende so yanjani ndi anthu amati tikamuone udwalawe ndi anthu so they campaigned for him. Yes, ena masupporters zawo omwe achipani cholamula amapita kuti akamuone mkulukuta moyo ndiye ndi mkulukuta moyo ndamakamuona munthu uja iye anthu ajama amatani amangosija zoona so tizikhala bwino atafika pa njamba kuti satsika wadwalika. Yes, tizikhala bwino ndi anthu ndiye awawa ajani media ina imune ya nyamata yojiya inde majani. I don't think it's media. Is it media? Ngati media team or media team? Yes, ku media team kumangokhala no anthu ose media team ndi zochitikanso ku state media. Yes, sizinathandiza achakwera. And we should say this exactly, sizinathandize. So kwa amene mukupanga aspire kuti nanunso mukakhale media team ya DPP mukapita mukagwira ntchito nyumba za boma tengeranipo maphunziro sina musapange andi ku press briefing kujeti imene achitika kunyamba amtali kananena kuti anyamata anu amene mugwira ntchito iyi takhani bwino ndicho andi ine ndimakumbukiranso Malemu Chilima anazanena poso zimenezi ena akeso atalembera zosakhala bwino ananenaso kuti mukamagwira ntchitoyi muzikhala bwino ndi anthu ena ndinang'ono makaliya yanu idakafunika be anthu ena mwa anthu amene wawo chifukwa mmene wampangira treat munthu amene umaona ngati kuti ulibe naye ntchito wakampeza kuti wakhalano pa chipata pokuti ayina kuti atsegule chiseko ndiyeyo kodi olo inu ndine tutatukwanidwa kwambiri ito sati masiwere koma mfumu zina zotukhozo zitengera ku court. Yes, koma tidasankha kuti it's okay mfumu ndimene mapangira choonadi sichisintha andi chimene ndaphunziraso kwambiri ndicho kuti anthu ena amene timaona ngati ndanzathu akakhala kuti akudya ndalama pamene umazaziwa kuti munthu inizanga kapera sinza tanena niso ti pamene mfundo yofunika kwambiri imene munene modekha bwino kuti zimveke anthu ena ngati mchere wa pachilonda chilo padunga timatira bwanji pang'ono sitimangotene wamundiwo ndimene mateka mfuni wa pachilonda pang'ono mfumu ndiye mubwereze kuti zimveka chifukwa ena samva achitanso zomwezo amfumu anzathu ena anapanga bwa amene timaona ngati ndi anzathu chifukwa cha ndalama zimene amadya pofuna kuteteza ndalamazo amapanga mikhalidwe yomati iyaya kuti samateroyi munthu ukhoza kumadya ndalamazo komabe kulemekeza chinzake kulemekeza mmene timasatirira malamulo akagwidwa ka ntchito chifukwa ndalama imasokoneza thinking ya anthu ambiri kuti umuone kuti munthu ndi okhwima maganizo muyikireni ndalama pamene akudya ndalama pamene uzamuone munthu akusintha zichewa mukuti anthu ena amaoneka kuti ngulu mkama ngofasa chifukwa umphawi koma kuti pangobwera COVID apa zimatulusa zinthu zina zimene zinali mwa anthu amene wawa zokuti umphawi unazibisa. Panayankhulidwa zambiri za chipongwe. Yes. Panayankhulidwa zambiri inu ndi ine takhadzulidwa osati pang'ono. Yes. Kukhadzulidwa. Komano thank God kuti you and me can still sit here and talk and people are going to sit there and listen. Than chifukwa cha ndalama ndikuzalephera kukhala moyo wako umene ukanakhala nthawi zonse mukanthawi kochepa. Because anthu andale amaziwa chimenechi. Amaziwa kuti pali gulu lina la anthu tikalapasa ndalama atha kupanga china chilichonse for the money. And in that olomvula kuzovula? Yes. For a small change. Iwa kujazi ndalama za mbiri for a small change. Amasokoneza kuganiza kwa anthu ambiri. So kumaganiza kuti kodi munthu mmalawi amene ndikufuna ndichite chipongwechi atakakhala kuti mawa akhapa malo pokuti andimvetse ineyo. Yes.
ululu kodi ife timanena nthawi zambiri ndi amaulidi kuti tidapangapo tu zisankho za misa ana ena mmene amandigayira pa zisankho zimene ndeti mazapezeka kuti afuna mwina kuzayamba ntchito ku Times ndandipeza ndakhala papanero okay amaona ngati kuti mwina ine naphunzira kuti ine sindimatengera zimenezo and I can tell you Brian, putting my hand on heart, ine sindimatengera zimenezo kuti chifukwa chokuti ka mwana koma chifukwa chokuti iyeyo akuziwa zimwe amapanga mwina akandipeza ndakhala panelo ya ku Times kuti amangoona ngati kuti maine uyuyu mwina apapa ndi ntchito yanga sindingapeze chifukwa chokuti uyu zimene amuyankhulira komano chimene ndikufuna kunena ndi phunziro limene lolo kuti anthu ena amene umaona ngati kuti awa chifukwa choti apapa ndikufuna kuti ndikome ukuku ndi anyoze ndi atani umakampeza ali malo ofunikira kuti zinthu zako zitheke zikuena ziduse mwa amene yoyo kodi ukapereka kodi ukaya are you going to open your mouth kapena weka ukakangoona choncho koma ife tinkanena kuti pamawa tidzakumana kuti zidzakhala bwanji tikhaza kumana kaya kukwati kaya kumaliro kaya kuzintchito msinje wati zidzakhala bwanji msinje wati nkanena umathera musizi so amalaba jamanena ati sizi tinkanena zichi so maphunziro kwa amene akutuluka akuphunzirabe kwa amene mukulowa mukuphunzirabe famba phunziro timaphunzira ndithu palibepo kuti ili phunziro ndi mbali yawo tiphunzire mbali zonse so masindika mfundo zimene timakambirana pa inauguration ineyo ndikubwerezanso yona kuti mmene tipangire behave Saturday zipangisa kuti attempt yomwe afuna kukhala ndi atsogoleri onse ipitirira kapena ayi imene maona ngati fundo so ndifuna kwambiri tichite behave pa chiweru yes tichite behave yes achakwera akabwera osawoza tisatero ayi tikhala ndi alendo mdziko muno yes komanso abwerere mbiri ya zimene amapangazo zimenezo for akanatha kunena kuti sindikhalako chifukwa kuti alolera kuti afuna akhaleko alimba mtima tiaonesere kulimba mtima kwanu mwapanga umalawo umene so ife tichite celebrate that gesture, let's celebrate that. Yeah, so that ena aso wazazindikire kuti 2030 konza banga bino ukaluza umatha kupita ukapereka mphamvu zija popanda kulandira chitonzo china maiko anzathu amapita amapatsana ndamizeni nasanka timanati 5 years imangozunguliratu ibweranso ibweranso 5 years ziganizo zapangidwaso 2030 ndafu nthawi yatha timafuna tikambeya mafuta ndiye tili bwanji ayi tipotele pa half past zativuta yes koma uthenga wamveka imeneyo anyway poti nthawi yatithera ngasife ndi manager tizikhala chitsanzo mtsogolera zikhala chitsanzo so nadi 9:30 zikhala 9:30 ndesi tinayambe anthu amanena kuti tikuzwa tisimuyamba kumana wazina zimamapanga kuthamanga kutuna ichi ndeti makachipira yes chauta akatisunga ndi moyo tibweranso ndithu ambo kwa gwanja alipo yes uyu sitinampange stream chifukwa chokuti pali program ina imene uchita stream kumano tikammaliza timponya pa Facebook kuti anthu amene sadathe kumuonera pa Facebook chifukwa uthenga nyamula ngolemera aonere ndithu tigawane ndi amalawi malangizo President Peter Mutharika abwera pa chichilipa kodi mpaka muzo pa chichilipa abwera paka muzo pa chiweru mmawa kudzatenga mphamvu zoyendetsera dziko lino ngati president wachi number 7 tiye tipite tikapatse mphamvu achabweranso akuti akubwera tiye tikachite behave kumeneko ndi uthenga umene tabwera nawo muno titatha zonsezi Malawi ndi mmodzi IMCP ndi abale athu ADPP ndi abale athu tizikhalana bwino ndipo anthu feta kwatirana adzipani zosiyana exactly timeti manena kuti ukapita kunja they don't identify you kuti umachokera chipani chanji amangonata we have a Malawian here so ndife amalawi ndithu tizisiyana zipembezo nanga tikasiyana zipembezo timamenyana ndifanya ndimamenyana tikasiyana zipani timasiyana zambiri apart from timasiyana chikhalidwe timasiyana zipembedzo timasiyana zipanizo koma ndife Malawi tizimangirira Malawi we have one country let's not destroy it please guys we can't build this country ngati tiziti tikamba kuika njwera ena kumakachosa zina we need to build this country one brick after another wina zika njirayi wina kubwera kuzaika ndipo ngati pali wina akuchita khalidwe losalungama kaya ndi maparasteto kaya ndi mabomamu tisatero chonde siyani kusinditsa mateyala magalimoto kusinditsa mateyala sanene kuti ndikusakidwa ine chifukwa ndine ukachotsa yanyuwani mateyala MG ukayika pa yake ayi tisatero mfumu
tisaononge dziko tisatero ndipo mawa lamulo likupeza ndipo likugwirani ndithu andi musachonde musafune kukhala chitsanzo zoona chifukwa sometimes titakhala tikumali ife kuti katangalama tivuta chifukwa kuti anthu amene amabawo sitinapanje kukhala chitsanzo chifukwa anthu pena wina timpachike pamtanda yes amanena kuti wina akhala chitsanzo kuti izizi another 7 days ya 2030 sazachitikenso zizoona baba wina apachikidwa pamtanda akhale chitsanzo apaziona kuti mwaona ukazabanga izi umazathanga tawo iwe udadutsitsa ka contract kapena mmalembana 7 days imene mmalembana zinchito yes pasana zinthu zimene sizikukuyenera zoona musatero lamulo likupezana chonde tisatere chonde tapota nanu zoona tapota tisatero chonde ndipo ngati unapanga kabwezeni ndithu kuti neyo ndinaumisa khosi koma ndazuzulidwa amsisa ndi anjayiko atidzudzula kuti umene usiu Malawi ndabwera chikumbumtima chandikhuza ndithu ndabwera kuzabweza mpaka galimoto ya boma hati ukapentetsa iti tisatero kuti anthu ayisayizindikira tisatero openta yonso anyamulenso mene mabwera ndi akudziwa amadiski amaona kuti njaboma openta yonso amene openta galimoto ya bomayo anyamulenso chonde tisatero koma tisatero chonde zoona tisatero ndi pamenepa tafikanso we wish we had more time chifukwa zambiri ndizidalipo zokamba koma tiye tisunge bata mdziko muno tilandira alendo let's show the world kuti a country called Malawi is civilized kwambiri zamphamvu. Let's be proud. Nyimbo zokaimba umeneko zomanga Malawi. Yes, let's be proud to be called Malawians. Zona. Kuimba nyimbo ya mtundu watu chata kugwira mkono pa chifuwa zita tauzo. Chifata mvera nyimbo to bambo muje misonkhano. Nyimbo bambo. Zote singaimbe bambo. Takes a biscuit for me. Aye. That one chief. Koma to apechalo ya ujasi wa masewe. Ya me ujai ndo wampafu. Apechalo ya ujasi wa masewe. Wampafu. Komano ameno ujasi wa masewe. Eh, machine. Chihana machine. Pamene panso ndiye pamapeto program yathu mama wa uno ya kwa gwanje nanga makalisa ndemu kudusa jina times exclusive mazuloa gale tinakalisa mawa zona kwa gwanje muno tunakhala tunatenga nthawi koma aita tukakondolera bwera ndikuyamika ina mfumu inu munthu wabwino inu ndi munthu wabwino inuso. Wishing you the very best of the day. This is Times Television. My name is Brian Banda Awandi Andevuzamai. Until next time, it's goodbye.